Hotá óilde ki, hotá buli hoilé, ehón ham ziyán goijjé, yían ARSA olaye goijjé dé. Ziyán goijjé yían ARSA olaye goijjé. Yían ebbe hákiki hotá. Yían honó misá hotá no, hákiki hotá. Hákiki hotá dé, añáttu nize bade, añár fua uggúa ARSA r mazé training lóinde mastor aiyé fore dé, ó hotá 2010 ot no tikka ó deriya. Te fua íba góttu ebbe gaifé geil goi. Gaifé zaigói 5-6 mac baade ar matta maar handone randone bonno dórer, añí Saudi Arabot. Tóile fua íba ar din tar fuañijja fua uggúa loiyóre añáre kol maijjé. Añí Saudi Arabot. Kol maijjé ar hoóde, tuáñr ekkán Ishak loi hotá hoó bóle. Mar ma uçá hotá ken no hoiyúm. Ete din baade fua, añáttu nare tar ma hande de hondilla, etal hotá hoó goi. Ma, ze honó mattú fuaindilla ekkán ador beci ówa. Toi baade tui táile hotá hoilam. Hotá hoilar hoóde, oba hoóde, dua, hoóde salam dua gorér, salam dua gorí, taá hoóde hút gom óiye, tak tóile tak. Tottú yián gom laiggé, hotá yián na. Hotá yián dila hoói diya. Honó foóila ijazot diyé, tottú tottú gom lager yián, yián gor. Tui yián gor. Tui zodi céçe, endilla, ei tara partit góli zodi cé mori, morodde óite góli añí tolla dua goijjúm. Tui cóhid óibi, en hoilam. Tare e zobanat añáttu foicá accíl, ó bazi. Añí tar 47 uggúa kini dim buli hoilam. Te añáre hoódde, "Oba, eçé hoódde no lager, hí no lager." Te utarar moksud de, añáttu edún fuain asé, training di di, maincóre dahái dahái foicá háiye de. Hé, eçé asudir arusu, hé, eçé asudir arusu, hé, eçé asudir arusu. Aijja ken arusu, aijja ken arusu, aijja ken arusu. Añárattu lager de, mamu, Ruáingga party. Añáttu arusu no lar, Ruáingga party. Ehón ei ziba Bañala koumor secretary internet gút kor folla, golot óile hotá yián maf gorí diba diri ze fúnor. Híbaye foijjonto hoiyé de nize baze, dui tinor baade Ruáingga, dui tinor hotá tar, íbar hotá hoói baade Ruáingga hoó de. Héndilla hoó hoór fúnni, ubar Modhubani. Hí nai ebbere, eçe héndilla computer asé de, computer mazé sójjul gorí raikké, en uddá hoiyé de. Yián azai no fela, yián laibo. Te añárattu lage de Ruáingga party lage de. Añárattu lage de Ruáingga party lage de. Toi ehón ARSA olaye añáttu añár fua mari félaiye hoóidde uggúa. Te mamu, ó. Toi añáttu ARSA olaye añáttu fua íbar sóbi mager deri. Íba fua íbar sóbi mager deri. Añí fua íbar sóbi diyum niki añí? Endilla fua aró duwá tinnúa, aró tinnúa tin bái asé. Hítara aró mari félouk. Toóu añí Ruáingga partyre support goijjóm de. Añí Ruáingga Lumiyo zindabad. Ruáingga Lumiyo zindabad. Ruáingga Lumiyo zindabad añí. Añí Rekai Muslim murdabad. Rekai Muslim murdabad. Rekai Muslim murdabad. Tin zin ARSA uggúa bekkún Rekai. Hín bekkún Rekai. Ar hodún party asé, nam óiye dara fende dhakait ókkol. Hín de utarar fise fise dhakait óiye de. Hítara ítara noile, ítara ítara óile boni faitto buli ki óito? Sari party mili faile Abu Ammarore theliyore loi zaigói no faitto, dóri félai no faitto na. Aijja óre bail diyore Bangladecót fargaraiyore, Bangladecót fargaraiyore keén zut goríyore dóillo de. Dóro na. Abu Ammar mori gele tóile dec yián zaibo niki? Folostinor mazé ziba niki, ibar nam ki nam? Ismail Haniya ne? Ismail Haniyare mari félaiye de, Folostinor lorai bon óiyo niki? Folostinor lorai bon óiyo ne? Kintu hono bon no. Inki bon óibo ne? Te yián buza foredde na. Yián buza foredde na añárattu. Bála óiye, itarattu sobok óiye yián. Yián héçe gorí faille itara ziyól haçiye haçouk. Fáñci de hono no dibo. Ziyól haçibo, ziyól haçibo dóri. Haçouk. Ar gunore tuwaijjo do. Ar gunore tuwaijjo do faille. Hono hotá nai. Tura mura, edin ekzonore bade hoilam, añí hoide ruzar agottú, añí tolfo gorí istarilla thiañ dibolla hoilam, ere thiañ loi, ezone hoide añára diyem hoiyer ar, loito, añáttu losanan hoiyer ar nolo. Hoide añáttu itattu fusar gorí za foribo. Hakikote iye no de deriya. Híyanolla buli añí ki olfo solfo ki no di taitam ne? Ditam. Te mamure hoi deriya, añáttu fua mari félai diba dhoóñr uggúa asé né? Eçé asé de tar cóñço oriya. Te tío 10 kelas fas no, 10 kelas fas no, mari félai diba din dila. Ito 10 kelasot foribó de bosór, te 10 kelasor fonná de beci doro. Te sodor bodor gorí táke fuain, fonnát kabil óile 10 kelasor uore uiththé saá de. Te ítalla bout kún hotá tará hoilam. Te tará odún gorí tuáñre din hoóñtto hoóir. Te hoódde ki añára to fáthi fáthi nái, zorurot uddá nogorí. Tará nam dóri hoiyí. Ar egana zibá niki cóippa. Zibá háli cóippa. Cóippa. Ítar mohór. Íte hoódde ki añí muúntu faile zeto decór hísabe salam alaikum hoói dóri. Te fisóttu óile añí yián tuáñre kela yián, ki nam hoó, nohoiyúm yián añí. Yián nohoiyúm. Añáráttu uitare uitare no lager. Añáráttu Ruáingga party lager de. Añára honó partyre support no, añára uitare support goijjón de, ze Ruáingga party tará support goijjón de. Tará be endilla gorí hoiyé de, tuáñra bo faille de hortal goró. Añára Ruáingga party, añára Ruáingga party, añára Ruáingga ói zaiyum de. Añára Ruáingga party. Kiyólla yián hoitó de hona córom nolar, dóro nolar mamu. Iín tuáñra ekkana hotá fúni saiyóre tulí dibálla hoóidde. Kiyólla Ruáingga party zibá hoór ibá, zibá niki Baniyala koumor secretary hoiyé de na, Ruáingga, Ruáingga. Ibá Baniyala koumor tosdid goijjá Ruáingga party ibá. Ene muttó no. Híin óde, goru sudar fuain endilla uçí uçí híine gorí felaiyé de. Te Rocid mastore, Rocid mastore goilló de. Arkanor mazé mamu, tuáñr to zana asé né, hono bo sairgán musolmanor, Arkanor mazé musolmanor sairgán sit aiccé. Sairgán site musolmane fail bóle. Hotá Rocid mastor kanda faiyé de ar ba fala gorí hoi fari. Ar baki gín Busidong, Rasidong, Aikkab, ítarao fail. Ítara faile yó hóde Mogore di felaiyé de. Hé zabanar Ubaso ne, na, Ubaso de Masuda, Kucilingar baf, Ubaso hoódde. Eçé Uba Sing hoór wa. Ar Arkada hátá lang dórer, Uba Sing bóle. Uba Su, Su mani ibá hóraf, Su mani. Añárar ziyól mazil de eçé hoódde, Su bu goijjó de tui en hoiyóre añárar ziyól mazil, Su bu goijjó de. Su goróiya íte. Uba Su hoódde, Su íte, Su goróiya. Íte fún mari diyé de añárare. Iya, Busidongor hárttu íte iya. Te etolla hoóidde mamu, ehón añárattu hoór de Ruáingga party kúala foribó, to Ruáingga partyre support gora foribó, Ruáingga party tuwa foribó. Ruáingga partyr president honnúa yián saá foribó. Te ibáye, nize bade Ataullaye hoiyé hoódde, awa, ene, boiyar, endilla boiyar giya dul fúna za de riya. Gom de no ya. Toi añí asóli musolman, añí asóli Ruáingga. En hoiyóre, eçé juabi tarare, saigge ziti tarare hoiyé deri. Añí asóli musolman, asóli Ruáingga. Añí asóli musolman de, musolmanore mani endilla deri. Te tuáñra dhakaiya añáttu hámaká há foribó. Añí ki sur né? Añí ki dhakait né? Añí tolla aiccí deri. Aníle añáre eto din mane añáre añár lok faiyó na tuáñra. Hotá yián aibó deri. Ibá ki bekum né? Te Bangladecor sorkar ki bendurgi óiye de né? Ene to no óibo. To dahá zaibo foroborti incáallah, Allaye ibare gabi modot gorouk, Allaye Ataulla Abu Ammar Junire gabi hedayet douk, gabi modot gorouk. Allah tui gabi Ataullare gabi modot gor Allah. Añí umra goitte giyé de odda, tuwa homa fakka fakka ere Ataulla Abu Ammar Junilla, ibar fura zedukun fouji ókkol asé, bekkunolla dua goijjé gada. Tóile ela hát pakor mazé 2 gónta lage, añárattu 2 gónta mola dua goijjé. Te añár dua Allah kobul goille goribo yián ki, añí ki hoi faijjum né ya? Tobu yó, añára óilam de, añí óilam de Ruáingga party, Ruáingga party. Obazi Ruáingga party. Añárare e hoi teloti Rekan partyre bút di añárare nac gori duniyaitte hótom gori felaiyé de. Hotá aró lamba oro mamu, ka fúni sai tuli dis faille. Añárare ek lombor, ek lombor mazé añárar théngin haçi felaiyé de, Rocid mastore, házir uwa Rocid mastor, tuáñre age hoilam de, tuñí furan hotá hoór en hoiyó. Hotá buijjó né mamu? Yián no. Añárar asá asú to atai saá foribó hone ki goijjé de yián. Dui lombor mazé ite Rezaiya ya. Ukaruddinna, Ukaruddinna talla bóle dua goittó. Kiyólla dua goijjum? E Romzan Córif mazé Allaye taré laánot douk, kobor mazé Allar tar uore laánot forouk. Te misá hotá duniyar ekkán théli añáile lenzen óile, añí tar 100 bar maf gorí diyum. E hotá aró lambor. Añár bafe, añár mou uggúa tuáñre agó hoilam. Ettú táiyore añár zaibar cót, añár mou bale dol ói ain. Jaruwalor faror Abul Kasim. Zokiror mosjidot gor, tuáñre bere háibar niyom dahái dir. Tui bái hoódde báina, tui de zor goi buli hoór, tor bafore ekkán añáre maf gorí dito hois. Añí ódde giyé goi añár bafore ódde foóila cúrur mazé hoiyé hotá yián, añár bafe ódde añí maf gorí nodiyum. Añí maf gorí nodiyum. Kiyólla? Nodiyum de yián hoói diyé. Hóde ítara tó asé. No táito añí maf gorí ditam. Hotá céc, fúrai giyói. Tui yián eçé keén goijjé, eda fuainde hoi faijje, fúinne, itaré hoi, itaré hoi, tuáñre hoi, endilla, yata WhatsApp ot hoi, fúnor de no nin. Tóile la, añí Tamil Moloi Nur Alom, híbar loi cóto fusár gorí dilam. Nakkasa, Moloi Soid Nuror mottofor mazé. Tui Moloi Nur Alome hoódde, tuáñr bafor hotá, tuáñr bafor hók keéngori tuñí maf diba? Itaráttu maf loibálla koborot zaa foribó. Hálar juab fúrai giyói. Fétalla hoóidde, Reza Ekaruddinare zodi se añár hókkan mari félaito, añí íbare 100 bar maf gorí ditam. Íba fura duniyar hók mari diyé de. Fura duniyar Arkanor hók maijjé de. Ítalla keén dua. Eçé hodún hoó, yalla arhamu, yalla arhamu, kiyólla yarhamu? Ítalla kiyólla yarhamu? Íte Mog loi bíribálla no din bazi goijjé de. Yá Moge ki gorér? Aijjó foijjonto maincór táfolo no de. Aijjó foijjonto táfolo no de. Yar sola ki gorér de? Yar sola ki gorér de saiyala? Yá, ítalla kes goríballa, ar sola iye, eçé har har fuain mari félai de, indar foto mager de uwa. Ítarar foto diballa.